Należące do elementów zielonej infrastruktury zbiorniki wodne są zróżnicowane, zarówno pod względem powierzchni, jak i pochodzenia. Zbiorniki pochodzenia naturalnego to m.in. mniejsze i większe śródpolne i śródłąkowe, oczka wodne, starorzecza, jeziora i tym podobne. Zbiorniki pochodzenia sztucznego to na przykład stawy, sadzawki czy też zbiorniki zaporowe. Oprócz ich głównej roli źródła wody, zbiorniki wodne korzystnie wpływają na bilans wodny i klimat otaczających terenów. Są siedliskiem wielu gatunków roślin i zwierząt, miejscem rozrodu ryb i płazów oraz miejscem lęgów ptaków związanych ze środowiskiem wodnym.